W Indigo pojawiła się nowa baza hybrydowa. To Vitamin Base. Czym różni się od już istniejących? Czy warto się w nią zaopatrzyć, skoro na co dzień pracuje na bazie proteinowej albo na mineralnej? Jakie są jej unikalne cechy, oprócz tego, że zawiera pochodne witaminy B5 i witaminy C? Obejrzyjcie ten odcinek, a poznacie odpowiedzi na wszystkie powyższe pytania. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Klaudia Kawińska, instruktor Indigo z 5-letnim stażem. Bierzemy na warsztat naszą nowość Vitamin Base. Czas start! Jeśli lubicie bazy mineralne, tym bardziej polubicie Vitamin Base. Wiecie dlaczego? Ponieważ bazy mineralne skracają czas pracy do 2 rekordowych warstw, a tutaj proszę, game changer. Vitamin Base pozwala wykonać stylizację na jedną jedyną warstwę. Gdyby Vitamin Base był człowiekiem, mówilibyśmy o nim człowiek orkiestra. To jest wszechstronny produkt. Przede wszystkim pięknie imituje naturalną, wypielęgnowaną płytkę paznokcia. Oprócz tego nadbudowuje, przedłuża, można nią robić uzupełnienia, skraca czas baby boomera o 1/3, może być bazą do zdobień ślubnych, no i tak, jest po prostu bazą, którą i tak musisz położyć, jeżeli chcesz w jakikolwiek sposób wystylizować paznokcie. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to przepiękny mleczny kolor. Konsystencja Vitamin jest średnio gęsta, bardzo podobna do baz mineralnych. Jak każdą kolorową bazę, powinniśmy ją utwardzać od 30 do 60 sekund. 30 jeśli nakładamy cienką warstwę i 60 jeśli budujemy krzywą C. Nakładając jedną warstwę Vitamin Base uzyskujemy dokładnie ten odcień paznokci, o którym marzy wiele dziewczyn, aby to była ich naturalna płytka. Jest po prostu przepiękny. Vitamin nie pozostawia żadnych smug, które mogą się pojawiać przy innych, mlecznych, światłoutwardzalnych produktach. I wiecie, co jest najlepsze? Że już w tym momencie klientka może iść do domu, dlatego że Vitamin Base zawiera w sobie warstwę nabłyszczającą. To baza, kolor i top w produkcie, w którym już jedna warstwa robi robotę. Baza wybija neony i pastele. Zobaczcie. Na tipsach zakończonych na prosto Klaudia położyła 2 warstwy koloru, tak jakby pracowała na płytce na przeźroczystej bazie. Na tipsie owalnym są natomiast 2 warstwy neonu podbite jedną warstwą Vitamin Base. Analogicznie z pastelami. Tutaj różnica jest widoczna już po pierwszej warstwie koloru. Tips zakończony na prosto to 2 warstwy koloru na transparentnej bazie. Tips owalny to 2 warstwy na Vitamin Base. W konsystencji baza Vitamin jest bardzo podobna do baz mineralnych i również podobnie się na niej pracuje. Zobaczmy w praktyce. Zaczynamy od przedłużenia płytki. Na naturalnej płytce delikatnie przesmarowujemy bazę, następnie większą ilość produktu nakładamy na okolice stresu, czyli w to miejsce, gdzie będzie się łączyć nasza naturalna płytka z przedłużoną. Rozciągamy bazę do krawędzi po prawej stronie i analogicznie do drugiej krawędzi po lewej stronie. Utwardzamy, ściągamy formę i zabieramy się do nadbudowy. Przesmarowujemy cały szkielet cieniutką warstwą bazy i dopiero wtedy zaczynamy nadbudowywać. To fajny trik, który sprawia, że druga warstwa będzie się dużo lepiej samopoziomować. Bierzemy większą ilość produktu i pracując w powietrzu rozciągamy go delikatnymi, kolistymi ruchami, zaczynając od skórek, kończąc na wolnym brzegu. Obracamy paznokieć do góry nogami, aby korzystając z grawitacji uzyskać idealne rozłożenie produktu. Patrzymy na paznokieć i jeśli produkt rozłożył się w idealną krzywą C, szybko przewracamy rękę i wkładamy ją do lampy. Im więcej produktu nałożymy, tym szybciej ta warstwa się rozłoży. I analogicznie, jeśli nasza nadbudowa jest minimalna, trzymamy odwróconą dłoń o kilka sekund dłużej, ponieważ baza potrzebuje więcej czasu, aby się rozłożyć. Uwaga! Podczas polimeryzacji przypilnujcie, żeby ręka waszej klientki była na prosto. Niby oczywiste, ale naturalne ułożenie dłoni sprawia, że troszeczkę rotujemy nasze dłonie na zewnętrzną stronę, a ręka musi być na prosto. Zobaczcie, naturalne ułożenie dłoni. A tak powinna być trzymana ręka w lampie. I jeszcze raz, z drugiej kamery. Ręka naturalnie zrotowana do zewnętrznej strony i ręka na prosto w takiej pozycji, w jakiej powinna trafić do lampy. Jeśli klientka będzie wkładać zrotowaną rękę do lampy, siłą rzeczy krzywa C również powędruje na boki, przez co po utwardzeniu będziemy mieć więcej piłowania. A po co nam to? Lepiej zapobiegać. Zawsze dążymy do tego, żeby zoptymalizować naszą pracę. Zobaczcie, jak pięknie wygląda Vitamin Base po utwardzeniu i wypiłowaniu. Nie musimy nakładać żadnego dodatkowego koloru. Vitamin Base świetnie się sprawdza do uzupełnień. Mamy tutaj 2,5-tygodniowy odrost. W pierwszej kolejności ściągamy kolor frezem, następnie za pomocą pilnika skracamy i wyrównujemy powierzchnię paznokcia. Po odpyleniu przechodzimy do obróbki skórek, korzystając z frezów.
Kiedy skórki są gotowe, odpylamy i odtłuszczamy powierzchnię, nakładamy primer bezkwasowy, aplikujemy pierwszą cienką warstwę bazy i utwardzamy. A może chcielibyście, żebyśmy nagrali odnowę od A do Z bez przyspieszenia? Dajcie znać w komentarzu, my z przyjemnością nagramy taki odcinek. Wracamy do uzupełnienia bazą Whitamin. Tak samo jak przy budowaniu paznokci, najpierw przesmarowujemy całą długość płytki minimalną ilością produktu, następnie nabieramy nieco więcej bazy, nakładamy wałeczek w miejscu odrostu, a resztę produktu rozciągamy w stronę wolnego brzegu. Jeśli istnieje potrzeba, możemy odwrócić rękę klientki, aby wyprofilować krzywą C. Klaudia nie zrobiła tej czynności, ponieważ przy jej wprawie ten moment nie jest już potrzebny. Utwardzamy drugą warstwę i po wyciągnięciu ręki z lampy uzyskujemy pożądany efekt paznokcia. Widzicie? Nie ma potrzeby korygowania kształtu pilnikiem. Przecieramy warstwę dyspersyjną cleanerem Super Shine i paznokieć jest gotowy. I co powiecie na tak super szybką odnowę? A jeśli klientce wydarzył się paznokciowy wypadek i wraca do nas z uszczerbionym wolnym brzegiem, w roli wybawcy również wystąpi Whitamin Base. Opracowujemy płytkę, odpylamy, przecieramy cleanerem, dopiero potem podkładamy formę. Nakładamy primer i przesmarowujemy całą płytkę cieniutką warstwą bazy. Następnie w miejscu uszczerbku nakładamy większą ilość produktu, czekamy kilka sekund, aż produkt sam się wypoziomuje i ręka klientki wędruje do lampy. Po utwardzeniu ściągamy formę i nakładamy drugą warstwę produktu. Procedura będzie taka sama jak wcześniej. Mam nadzieję, że już ją dobrze znacie, ale na wszelki wypadek powtórzymy raz jeszcze. Najpierw przecieramy całą powierzchnię płytki cieniutką warstwą bazy i nadbudowujemy krzywą C, zaczynając od aplikacji produktu przy skórkach, a na wolnym brzegu kończąc. Odwracamy dłoń, czekamy kilka sekund i ręka klientki wędruje do lampy. Po utwardzeniu w kilka chwil opracowujemy kształt pilnikiem i nakładamy tip-topa. Za chwilę przejdziemy do zdobień, ale zanim to nastąpi, podsumujmy jedną bardzo ważną rzecz. Kiedy pracujemy na Whitamin Base, pracujemy warstwowo. Nie możemy liczyć na to, że położymy grubą warstwę produktu z pigmentem, utwardzimy i on się będzie cudownie trzymać. Pracujemy warstwowo po to, żeby najpierw położywszy cienką warstwę, a na niej grubszą, móc je ze sobą połączyć. Wtedy tak wykonana stylizacja będzie się trzymać do następnej wizyty klientki. O tej zasadzie pamiętamy, kiedy pracujemy na Whitamin, na mineralnych, na proteinie i na Very Cool. Halo, czy są tu z nami fanki syrenek, pikseli i innych błyszczących tafli? Baza Whitamin to wyborny podkład kolorystyczny do pyłków, zarówno do tych wcieranych w dyspersję, jak i do tych nakładanych na top bez dyspersji. Można szaleć, ile dusza zapragnie. Pokażemy Wam, jak się prezentuje z klasykami tej kategorii. Nakładamy jedną warstwę Whitamin Base. Po utwardzeniu czekamy około 10 sekund, aż dyspersja nieco ostygnie. To taki trik, który sprawi, że syrenka się z nią idealnie połączy. Na dyspersję wcieramy palcem klasyczną syrenkę. Masujemy dokładnie, dopóki nie uzyskamy perfekcyjnie gładkiej tafli. Usuwamy nadmiar pyłku szczoteczką, pokrywamy tip-topem. Pamiętamy, aby dobrze zabezpieczyć wolny brzeg. Jeśli o tym zapomnimy, zdobienie może się ścierać z końcówki paznokcia. Wkładamy zdobienie do lampy i po utwardzeniu oto ona, nasza ikona, syrenka we własnej osobie na mlecznym podkładzie. Miodzio. Jeżeli zaliczymy syrenkę do zdobień, to tym połączeniem, tym trio Whitamin Base, syrenka i tip-top pretendujemy do najszybszego zdobienia świata. Pora na piksel. Nakładamy jedną warstwę koloru, utwardzamy, po 10 sekundach przechodzimy do sypania i wcierania. Całość zabezpieczamy tip-topem. No i teraz porównanie piksela do syrenki. Który efekt podoba się Wam bardziej? Mi ciężko zdecydować, ale chyba jednak postawię na syrenkę. Pewnie ze względu na sentyment. W końcu to legendarny produkt, który kilka lat temu zapoczątkował erę pyłków. Często spotykam się z tym, że na wszystkie wcierane produkty mówi się syrenka. Warto wspomnieć, że to Indigo wymyśliło syrenkę, a konkretnie Ewelina Fedorowicz z Bielawy, która już niebawem odpala swój kanał YouTube. Swoją drogą będziemy Was zawsze informować o tym, jeśli któryś z naszych instruktorów się uaktywni na YouTubie, aby śledzić jego kanał. A teraz zobaczymy, jak fajny efekt można wyczarować, dodając jeden kolor więcej, w tym wypadku transparentną hybrydę Glass. Nakładamy jedną warstwę Whitamin Base i utwardzamy. Przy wolnym brzegu, po skosie, nakładamy różowego glasa, Eurekę i pędzelkiem żelowym w rozmiarze 6 rozcieramy produkt, uzyskując płynne przejście tonalne. Dlaczego glas? Bo gdyby pracować tradycyjną hybrydą, trzeba by było dłużej cieniować, aby uzyskać efekt mgiełki. A tak praca przebiega nam w kilka sekund.
Utwardzamy, nakładamy tip-topa i ponownie utwardzamy. Teraz zastosujemy ten sam trik, którego użyliśmy przy syrence. Po wyciągnięciu zdobienia z lampy poczekamy około 10 sekund, aż to postygnie i wcieramy Glass Me Volcano. Otrzepujemy resztki pyłku i zabezpieczamy całość tip-topem. A czy wiecie, jak szybko można zrobić baby boomera przy połączeniu Whitamin i baz mineralnych? Pewnie nie. No to zobaczcie. Od strony skórek nakładamy Naturala, a przy wolnym brzegu Whitamin Base. Pędzelkiem hybrydowym przeciągamy dolną warstwę na górną i żeby połączyć obydwa kolory w sposób idealny, sięgamy po precyzyjny pędzelek Master Nail Art 006. Utwardzamy w lampie pierwszą warstwę i zabieramy się za drugą. I teraz robimy prawie to samo, a jednak na odwrót. Czyli nakładamy na górną część Naturala, tym razem jest go odrobinę więcej, na dolną Whitamin i ponownie łączymy je ze sobą, ale tym razem przyciągając górną warstwę na dolną. To, że bazy mineralne i Whitamin Base mają krycie na poziomie 70%, to nie jest przypadek. Dzięki temu produkty świetnie się ze sobą łączą, można je przepięknie przenikać przez siebie, nie tworzą się smugi i skracają czas wykonywania baby boomera do 2 warstw w ekspresowym tempie bez gąbeczki. A to jest coś, na co zwróci uwagę każda stylistka szukająca optymalizacji pracy w salonie. Utwardzamy. 2 warstwy zbudowały nam oczekiwane krycie. Aplikujemy tip-topa, zwracając szczególną uwagę na to, aby uzyskać linię światła i utwardzamy. Po wyciągnięciu ręki z lampy czekamy około 10 sekund, aż top ostygnie, wcieramy Glamour Silver i ponownie pokrywamy całość tip-topem. Utwardzamy i gotowe. A teraz pokażemy Wam 3 zdobienia ślubne z Whitamin Base. Proste, szybkie i przyjemne. Nakładamy jedną warstwę Whitamin Base i utwardzamy. Aplikujemy Aqua Gel, aby uzyskać mokrą warstwę, na którą położymy drobno pocięte kawałeczki folii Mirror Effect w kolorze syrenki. Dopiero jak ułożymy sobie cały wzór, klientka wkłada rękę do lampy. Po utwardzeniu zabezpieczamy zdobienie supermatem, który również wkładamy do lampy. Na utwardzonej powierzchni zaczynamy malować zdobienie, pracując pędzelkiem Master Nail Art 006 i białym żelem mousse o nazwie Marry Me. Jest to żel do zdobień 2D, czyli mówiąc po ludzku, takich, które po utwardzeniu będą delikatnie wypukłe. Jak możecie zauważyć, Klaudia na jeden raz wymalowała całe zdobienie, bez potrzeby przymrażania wzoru w lampie, ponieważ żel ma świetne napięcie powierzchniowe i nie rozpływa się w trakcie pracy. Utwardzamy zdobienie przez 30-60 sekund, w zależności od tego, jak bardzo jest wypukłe. Przyklejamy kawior w kolorze srebra przy pomocy proteiny, która, jeśli jeszcze nie wiecie, jest równie mocna jak klej. Jak to zrobić? Czubeczek pędzla zamaczamy w proteinie, następnie łapiemy kawior i osadzamy w tym miejscu, w którym nam się podoba. Całość wkładamy do lampy. Nakładamy jedną warstwę Whitamin i utwardzamy. Aplikujemy Aqua Gel i na mokrej warstwie tworzymy wzór lakierami hybrydowymi Mr. White i Silver Cha-Cha. Pracujemy pędzelkiem Master Nail Art 006. Utwardzamy i zabezpieczamy powierzchnię tip-topem. Za każdym razem, kiedy widzicie, że używamy tip-topa, to oznacza, że musimy go utwardzić w lampie, dlatego że tip-top to jest światło utwardzalny top nawierzchniowy hybrydowy bez warstwy dyspersyjnej. Powiedziałam to na jednym dechu. I za każdym razem, kiedy go używamy, trzeba po prostu tą rękę utwardzić w lampie. Co jeszcze ważne, tuż po utwardzeniu dajmy topowi z 5-10 sekund, żeby polimeryzacja przebiegła do samego końca i dopiero wtedy możemy sobie dotknąć. Dzięki temu nasz top będzie się błyszczeć dużo mocniej i dłużej. Dodajemy cyrkonię i bulion, ponownie przyklejając je na proteinie. W przypadku cyrkonii Klaudia najpierw nakłada krople proteiny na wzór, a dopiero potem dokłada do niej kryształek. Każdy ma na to swoje sposoby. Grunt, żeby efekt był ten sam, czyli żeby wierzchu cyrkonii nie umoczyć w proteinie, bo straci szlif i nie będzie już tak pięknie błyszczeć. Utwardzamy i gotowe. Nakładamy jedną warstwę Whitamin i utwardzamy. Na dyspersji odbijamy srebrną folię transferową. Zabezpieczamy tip-topem. Sięgamy po Art Gum, żel, którym pracuje się jak plasteliną w kolorze białym. Zaczynamy tworzyć ślubną lilię. Za pomocą sondy nabieramy porcję Art Gumu. W paluszkach nadajemy jej kształt kulki i przenosimy ją na zdobienie. Sięgamy po pędzelek Pro Brush 2 i moczymy go w cleanerze Wipe Off. Nadmiar płynu odsączamy na waciku, aby pędzel nie był mokry, tylko lekko wilgotny. Rozgniatamy pędzelkiem kulkę, naciskając na nią brzuszkiem pędzla. Kiedy mamy już w pełni rozłożony płatek, utwardzamy go i zabieramy się za następnego.
W środek kwiatka wklejamy perełkę, obok cyrkonie i kawior. Voilà! Panna młoda może iść prosto na ołtarz. Nasz odcinek dobiegł do końca. Pora odpowiedzieć sobie na jedno bardzo ważne pytanie. Czy Vitamin Base zmienia coś w Waszej dotychczasowej pracy w salonie? Dajcie znać w komentarzach. Ja bardzo mocno wierzę, że tak. Trzymam kciuki. Dziękuję za uwagę. Cześć!